импульсы поступают в колёсико, которое двигается на какой-либо градус. Колёсико натягивает леску. Натягивание лески приводит к движению пальцев. Табере тазьы ортче информатикая урок Вотка ёросысь Пихтовка гуртын. Туэ гужем татын выльдон ужъёс ортчизы, со улсын тодметъёсъя но лыдӟиськонние выль ужан тӥрлык вуиз. Это у нас дозаторы. Один для мыла, другой для дезсредства. При этом, когда мы подносим руку, мы ещё получаем температуру тела. Воштӥськиз Пихтовкаысь ФАП но. Туннэлы Удмуртиын со тужгес туалаез луэ. Эмэскеронъёсты улӥсьёс татын ик ортчо. Анализъёсты электрон амалъя келяло ёрос больницае. Онлайн амалъя ик отысь эмчиос консультациос ортчыто. Эшшо татын выльдӥзы на нылпи садэз, лулчеберетъя юртэз. Ваньмыз уж быдэстэмын улӥсьёслэн куремзыя. Вань улӥсьёсмы милям туж шумпото та воштӥськонъёслы. Милям туж бадӟым воштӥськонъёс вал. Нырысь ик верано, тани Пихтовкае кожан кутскыса ик сюрес, выль сюрес лэсьтӥзы, асфальтированный сюрес. Со сюрес татчы, та центральной площадьозь ик кыстӥське. Конечно, туж шумпотӥськом, тани та центральной площадьмес чебер лэсьтӥзы шуыса, ваньмыз сразу адӟо, Пихтовка нимез тани гожтэмын бадӟым букваосын. Таӵе воштӥськонъёс гуртын ортчизы Пихтовкаез «Деревня будущего» ялэм бере. Уже гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программая 230 миллион манет кутэмын вал. Юрттӥзы ужбергатӥсьёс но Сбербанк. Воштӥськонъёсты та нуналъёсы возьматӥзы гурт возёсъя но сиён-юонъя Россия министрлы Дмитрий Патрушевлы но Сбербанклэн правлениеныз кивалтӥсьлы Герман Грефлы. Данный вопрос неразрывно связан с развитием экономики конкретного населённого пункта. В этой связи очень важно отметить, что проект «Деревня будущего» создаёт условия именно для реализации новых предпринимательских инициатив, причём не только в агропромышленном комплексе, а в различных сферах экономики. Вуоно арын Удмуртиын эшшо кык гуртъёс «Деревня будущего»-ын лык басьтозы. Воштӥськонъёс ортчозы Сьӧлта ёросысь Узи но Шаркан ёросысь Выгы гуртъёсын. Мыным туж яраз татын. Милям Выгыын но озьы ик мед луоз шуыса вал, туж потэ. Ми озьы ик общественной территориез умой каремы потэ на, ФАП, умной ФАП шуо. Ну и, конечно, ульчаосмы асфальтированной. Сое мае витё адямиос конкретной деревняын. «Деревня будущего» ӵектослы оскон бадӟым, пусйиз элькунлэн тӧроез. Гуртъёсы бадӟым коньдон понэм берытскыны кулэ выль ужан интыосын, выль ужбергатӥсьёсын, ватсаса тырем вытъёсын. Борис Петров, Александр Демидов, Юрий Дроздов, «Иворъёс».